Mwiriwe cane gose. Ego, turashimira Imana. Murakoze cane. Iyi samirizi imaze gusohora abantu benshi cane, tubamenye, yatumye menyekana cane kuruta. Vyiza cane, turabishima. Seven bushake abawe n'abawe. Amakuru ni meza cane. Ego, ndashimira Imana n'abantu bose. Ibikorwa vyagenze neza cane kubera ikiganiro nk'uko mwiyemeje, Imana yarabafashije, mwarabishize mu ngiro cane gose. Ego. Oya, ntimuriko murabesha abantu. Indirimbo impa ariyo y'urukundo niyo bariko barumva. Nta noti n'imwe y'ijana yanje nashizemwo, ni radiyo na wewe CCB witanze ukabikora. Inyuma yo kuba uwa mbere ibintu vyakurikiranye neza, ari nako nshimira abantu badukunda cane bagumye banyereka yuko ebana turi kumwe kw'iradiyo. Ndabaramutsa abenegihugu bose aho bari, Imana ikomeze kubahezagira. Ego. Ihiganwa ryaramfashije kandi ryaramfashije cane, kubera ryaratumye menyekana. Ego, kubera mu ntara zitandukanye ubu barazi namba 7, kubera iyi radiyo ni radiyo ikomeye cane, ikomeye cane gose, imaze gusohora abaririmbyi benshi. N'ubu muracyabandanya. Ego. Indirimbo irimwo ubutumwa, ni y'urukundo, nayishe impa ni y'urukundo. Ego, abantu bari mu rukundo, urazi ko twese tuba dukundana, nashatse yuko naririmbye nibwo butumwa burimwo, ni urukundo muri make. Ego. Yakorewe muri Victoria Media, ni studio nziza cane gose iri ngaha mu ntara ya Ngozi. Ni studio nziza gose cane gose. Ego. Iyi ndirimbo ubuhinga bwagiyemwo, aba producer barakoranye, ndavuga mu CPG na Jonathan Touch. Ego, baragiye hamwe. Ego, amasezerano yarashitse. Ego, ndibaze ko n'ibindi bikurikira bizobandanya. Ego. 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 Ego me. Ego. Ego, ndashimira kwanza mbanje guha amashi wewe wiyumviriye kino kiyumviro, ahubwo abandi bagushigikire. Abantu bafise ikintu bakora bakube hafi kugira bagushigikire, ni ikiyumviro kiza cane. Abandi nabo nshimira, je mfise umuryango wagutse, kugira nshike ngaha hari abantu hari ifoto afishe nari nakoze abashize ku masitati yabo, sinobavuga mu mazina kubera n'umuryango wagutse. Imana ibahezagire. Hama ibisigaye, umuririmbyi yashitse mw'iri higanwa ntaronka amahirwe yo gushika, ntacike intege, ahubwo abandanye akore, imbere ni heza cane. Dutangura bigoye bikarangira tubishoboye. Ego.